menciptakan alam semesta ini, dunia dan seisinya. Sebagaimana kata Allah di dalam hadits qudsi kepada Rasulullah, kalau bukan karena engkau wahai Muhammad, niscaya alam semesta ini tidak akan diciptakan. Dan sebagaimana yang dikatakan oleh pengarang qasidah Burdah, dan beliaulah Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan Rasulullah dari tidak ada menjadi ada. إذن قصة الإسراء والمعراج التي الآن في هذه الليلة نحتفل بها هي قصة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. Maka dari situ kita memahami perayaan kita pada malam hari ini, yaitu perayaan acara Isra dan Mi'raj, itu hakikatnya adalah perayaan kita tentang Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa sahibul Isra wal Mi'raj Sayyidina Muhammad. Karena beliaulah orang yang Allah berikan mukjizat Isra dan Mi'raj, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa ta'ala da'a habibahu al-a'zam Sayyidina Muhammad lil-liqa bihi mubasharatan min ghairi wasitah. Allah Subhanahu wa taala memanggil kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam acara Isra Mi'raj tersebut untuk bertemu secara langsung kepada Nabi Muhammad dengan tanpa adanya perantara. Fa idza nadarna ila talabi sayyidina Musa li rabbina subhanahu wa ta'ala qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil-jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Dan ketika Nabi Musa alaihissalam, beliau dahulu pernah meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk bisa langsung bertemu, melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa, engkau Musa tidak bakal bisa memandang kepadaku, tidak bakal bisa langsung bertemu dengan aku, tetapi engkau lihat dulu kepada gunung. Di dalam cerita tersebut, ketika itu Nabi Musa tidak mampu ketika Allah Subhanahu wa taala bertajalli kepada ke atas gunung tersebut, sehingga Nabi Musa tidak mampu dan beliau pun langsung pingsan. Setelah beliau bangun dari pingsan beliau mengatakan, Subhanak, maha suci engkau wahai Allah Subhanahu wa ta'ala, dan aku adalah orang yang beriman kepada engkau wahai Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kadzalika lamma talaba min rabbih an yara Allah Subhanahu wa ta'ala qala lahu Allah Subhanahu wa ta'ala fal'ana 'alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa. Amma habibuna Muhammad mubashara min ghair wasita دعاه دعوة خاصة لأنه حبيب رب العالمين سيدنا محمد. Dan juga ketika itu Nabi Musa pernah meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah Subhanahu wa taala, lepaslah sandalmu wahai Musa, karena engkau berada di satu tempat yang suci. Ini dari Allah Subhanahu wa taala menegur kepada Nabi Musa alaihissalam. Tapi ketika Allah kepada Rasulullah, Allah menyuruh, Allah lah yang memanggil, yang meminta kepada Rasulullah untuk bertemu kepada Allah Subhanahu wa taala. نتأمل هذه الآية الكريمة سورة الإسراء سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. Coba sekarang marilah kita menghayati ayat suci Al-Quran tersebut yang menceritakan tentang perjalanan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW dalam surat Al-Isra. Allah Subhanahu wa ta'ala yaqul subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Qala asra bi'abdihi wa lam yaqul asra bi nabiyhi. Limadha? Li'anna an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahaqqaq bi haqiqatil 'ubudiyyah lillah subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam ayat tersebut, subhanalladzi asra bi 'abdihi. Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang telah menjalankan akan hambanya, bukan akan diri Nabi Muhammad, tapi akan hamba. Di sini Allah mengungkapkan Nabi Muhammad dengan sosok seorang hamba. Kenapa? Karena beliau Rasulullah SAW adalah hamba yang benar-benar sejati daripada hamba Allah Subhanahu wa taala. Hamba yang benar-benar pada diri beliau ada hakikat seorang hamba. Lau bada'na